biasa kegiatan rutin itu ngasih makan ya, 2 anakan yang sudah mau besar. Di tengah maraknya harga laut yang sedang demam, tetap semangat para trader, karena satu sisi juga hobi, sudah tergabung jatuh cinta pada robot ya, pasti nanti juga akan naik dengan sendirinya. Yang penting kita belajar untuk mutasi, selalu berinovasi, menciptakan mutasi-mutasi baru. Itu anakannya sudah kelaparan, sangat kelaparan. Kita mulai gampang cara melolosnya ya, cara menyebarnya. Nah, tinggal gini, burung dengan sendirinya akan melahap makanan. Gampang kan? Makanya jangan dipikir susah, tetap semangat. Lagi. Ini hasilnya. Oke. Oke, itu untuk video kali ini. Sampai ketemu di video berikutnya. Jangan lupa like dan subscribe. Tom Gelut LBF.